Иаҩсыз адырраҭараҿы ҳара ишәҳарбеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы Адгәыр Михаил-иԥа Ақаҩба имҩаԥигоз арепетициа. У нас сегодня не премьера. Это такой черновой процесс, и предполагается черновой прогон первого акта готовящегося спектакля. Ишәгәалашәозар, арепетициа анымҩаԥысуаз аамҭазы Аманда илоуит алшара акулисахь анеиразы. Саргьы сыҩнгьы ҳахә даара иҳаракны избом. Уи егьаурым, аспартан ԥсҭазаарагьы ҳалшоит. Дзыҟаӡам? Аканализациа акәзар аус ауӡом. Сара сгәы хыҭ-хыҭуа сырзыԥшын имҩаԥысраны иҟоу ахҭысқәа. Сыршандаз ҳәа азаара сзаанысҵаауаз, аха уажәшьҭа насыԥ сымоуп. Ҳамиди саргьы ҳаицраласырси, шәзаҿыхәо шәааҟәымҵзаауеит, убас агьама ссирхоит. Амузыка шәықәшәҵа, ишәҭахызар ачаи шәысҵоит. Уара ишуҳәо еиԥш, Шопенгауер ииҳәаз угәаламшәо? Уԥсра зрыцҳароу иузааигәоу роуп. Уи уара уус алаӡам, уира ус шалам еиԥш. Ушьара уқәнартәаратә ыҟоуп, излабҳәои абри зегьы? 80 шықәса, аха сысценахь сцәырымҵыц. Нас абыржә ааигәа шықәса 8 раҟара ҵхьазар ҟалап, Адгәыр Ақаҩба иқәыргыламҭаҿы ароль дуӡӡа сиҭеит, сара сыԥсы ахьынӡаҭоу иҭабуп ҳәа иасҳәоит убри ароль азы, избанзар убри ароль аҿы сара сызхәыцуаз, сара схаҿы иҭаз, абри сыхәмарындаз ҳәа сызгәаҟуаз ароль аҿы зегьы еизганы иҟан. Убри убасҟак сеигәырӷьаны аус адызулон, иаргьы аус ицура ныҳәа дууп. Сара убас иҟоу актрисоуп, арежиссиор симбакәа сара схала абри сгәаԥхоит, абри сыхәмарыр сҭахуп, абри, аиеи, нас актиор ус гәаныла акы дазымхәыцкәа ҟамлаӡацт, аха сара арежиссиор даара сизхәыцуан, абри бара ибтәуп аниҳәа, истәымзаргьы сыҽшьны аус зуеит. Иуҭ, уара, иуҭ, иуҭ. Уажә иахьа абри ҿыц атеатр аҿы аусура салагошәа схы шызбо, уи даара иуадаҩуп абасҟатәи аамҭа асценахь. Усҟак акәым, 10 мш, 15 мш асценахь уцәырымҵыр, уқыџьқыџь уалагоит асцена ақәлара уацәшәо. Сара нахьынатәгьы хәыҷык ашәара сымоуп, сацәшәоит асцена, аха уажәы даара исцәуадаҩуп. Я завидую актёрам белой завистью, потому что я не умею того, что они. Мне кажется, это вообще какие-то особенные люди. Это не всякий умеет то, что умеет профессионально подготовленный актёр. Убри зегь адвокат изеиҭа. Понимаете, вот этот момент перевоплощения, жить чужой жизнью, делать её своей, это большой талант. Он далеко не каждому дан. Агәыҭха зхагылоу ацәыбзахшақәа! Музыка! Пальто не забудь ему отдать вообще, Лаврик. Ухы баауа. Увидели, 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 увидели. У режиссёра очень большая власть. И велик соблазн унизить человека, поставить его в сложное положение, оскорбить. Не спешим, не спешим. С возрастом учишься прежде всего тому, что можно делать замечания, не оскорбляя человека, а помогая ему. Не спеши, не спеши, не спеши. В конечном счёте, каждому режиссёру надо понимать, что зритель покупает билеты и приходит в театр не для того, чтобы смотреть на режиссёра. Актёр — главное действующее лицо в любом театре. И мы все обслуживаем его. Подглядывай, подглядывай. Режиссёр, конечно же, в этом смысле имеет больше и прав, и возможностей. И это такое зеркало актёра, которому актёр обязан, что ли, доверять. Чуть громче, Вика, чуть громче. Это очень такая интимная сфера. Да, лучше быть в этом смысле друзьями, а не врагами, потому что если вы враги, у вас вряд ли что-то получится. Сома, ари иазгәаҭатәуп, иазгәаҭатәуп, сҩызцәа! Миссис Кронке, ҳара ҳахәаԥцәа даара пату рақәҳҵоит, амала уажә ибахымбартыр. Аанагара ахәаԥшҩы ианыҟоу акамерақәагьы даҽаӡәы. Маҷк ҳаемоциақәа хыжжылан иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳахәмаррагьы маҷк хьацам. Сгәаанагарала имариоума уара? Уи акымзарак, аҭынчра, аргылара, аҭынчра, ауцхыр, аҭынчра агылара ахан излаҟоуҵо ауцхыроуп, иҳәеит. Иабаҟоу абри аҩыза ажәақәа? Аамҭала акьыԥхьраҿы аус зымуазеи? Уа! Қьырса Шәышықәса. Ибзиами, ани аԥсаҭа шкәакәа лзы иаҳблыр? Агаӡа! Аԥсаҭала ацәажәара азин узҭада? Насгьы иудыруаз, аҭуан ануқәҳауа, анцәа диҳәар шысҭаху, еилукаауа! Аӷәӷәара басҭоит! Ааи, ианаамҭаз аамҭалахеит, аҵасы ҟалаӡом. Нас уа иубазеи? Ашьышьмахьы угар ҟалоит. Аҭуан каҳауп ҳәа уҳәарц уҭаху, каҳаӡом ҳәа уҳәарц уҭахума? Мап, избан? Иаҳҳәап, атомтә еибашьра иалагар. Шьҭа цәгьарала сымҩасырц сыҟаӡам. Нас, сҩызцәа! Саргьы Фауст иеиԥш сгәы ԥышәа схынҳәуеит, бызхәыци, сыхаара! Тишина за кулисами. Шықәсык ашьҭахь аныҳәагьы ҟалоит. Срыԥҳақәа хьчымазаҩыз, инџьынырк иаҳасаб ала акгьы уаԥсаӡам ҳәа. Ауаҩы знык иааиқәыԥш иаақәан дымҩасыр иашоума? Гәыӷрак иуҭароуп уи, уара, зегь зымчу! Избан Аманда даҽазнык акәын исыхьӡыгьежьыз? Мшәан, аиҿцәажәарақәа мҩаԥылымгахьеи? Анцәа иџьшьоуп, зегь маншәалан иҳәеит. Изакә бзиа уара, аҽада! Сара исҭахызгьы быжәбар, абра инатәаны бзыҟоуҵаз. Аамҭа анааиуа, аԥсаӡ лашаҳәа афымцалоужьҭеи. Е, уара, Ромео и Джульетта, шәаацәажәарақәа шәааҟәыҵны, абри, абри иаанкыли! Иаанукылама? Ааи! Даара сгәы иахәеит сара. Даара сгәы иахәеит. Дарбану иаҳзааз? Янки, сержант! Дарбану? Янки, сержант! Вика. О! Абар, Вика еиҳабгьы дахьааиз. Шәеибадыр. Янки, сержант! Даара сгәы иахәеит. Сема. Ма! Иашаҵәҟьаны избахьоу ҳәа сахьоу. Убла цқьа иамбозар? Ишсылара бзиоуп, миссис. Спокойно, спокойно. Никто никуда не спешит. Ари иҟалеит шықәсык аԥхьа. Аԥша асуан. Мап, Анна! Анна! Арахь ацәгьауцәа. Ҳара цәгьауцәақәак рышьҭа ҳархан, иаҳкырц ҳаҿын. Амандеи сареи атеатр аҿы иаҳзыԥшыз ахҭысқәа анаҩстәи ҳдырраҭараҿы ижәбоит.